Morning tine chake ndiyamba nkupereka ma disclaimer iti aphokoso sindili malo anga usual a quiet nde mukamamva maphokoso osadziwika bwino anthu akudutsa iti nde kukhululukani koma macheza ake kwa masiku ndithu akhala amaphokoso yonje kapeza kanthawi ka quiet pang'ono tizicheza edi ndiye Daniel tipanga video yokhudza ma aliens edi koma tsono nthawi zonse ndikakamba zokhudza science sipalephera anthu angapo science zoyipa anthu oyipa amenewa amadana ndi mulungu nthawi zonse anthu ena amayitenga nkhani ya science kuyika kuti mulungu kudana ndi mulungu anthu amenewa nakambapo kale kunena kuti sizikugwirizana endi ndinanenanso kunena kuti anthu amene amatsutsana ndi science amakhala kuti akutaipa kugwirisira ntchito foni yoti yapangidwa ndi science amene avala zovala zoti ma sewing machine munalowa science olonso mabuku amene akuwerenga mabaibulo ndoti apangidwa ndi machine opangidwa ndi anthu amene anafufuza ndi science zinthu zambiri nzonena kuti science is involved so science si chinthu choyipayi ndipo palibe amene ananena kuti anthu amene amapanga science ndi anthu osapemphera sindikudziwa kuti narrative imene imachokera kuti anthu osapemphera chifukwa choti apanga science komanso kuti mulionetsetse dziko lapansi anthu tilipo anthu 2 billion anthu tonsefe tikukhala mu globe imodzi earth yomwe timakhala yeti 2 billion anthu 2 billion onsewa ali ndi zipembedzo zosiyanasiyana ndipo aliyense amachitenga chipembedzo chake iyeyo kuti ndiye cholondola ndiye ine imene ndimaona ngati kuti tonsefe tinayikidwa mu globe imodzi mu earth muno tonsefe tikuyenera kuchita share dziko tikuyenera kuchita share nde anthu tizilolerana kaya ine ndi mkhristu wina ndi msilamu wina kaya ndi mbuda kaya wina ndi mhindu kaya zipembedzo zosiyanasiyana zipembedzo zamakolo tonse tili mu dziko munomo nanga anthu ena alowera kuti ndiye kanzimu akaka koma ngoti china chilichonse ndikobwezeretsa mbuyo chifukwa olokupangike kunena kuti kwapangika chifulani ndithu chakokolola manyumba chatani timangokhala kudikirira anthu omwe ajali ndi science ndi mahelikopta awo ndi mabagi awo azakudya rescuers abwere azatipulumutse ndi pena tikatsegula mind ya anthu tidzatha kukhala ndi upangiri padoka mind yomakhala kunena kuti kodi tingatani kuti tipange ichi that's science tunti imeneyi kunena kuti kodi apapa palakwika zakuti kodi tingakonze bwanji tingapange chani kuti tikonze chakuti anthu nkumakhala anokusana ndi usiku kufufuza kuti akonze pamene ena akuganiza kuti matenda awawa TB inali opsa kalekale nthawi yake ndipo imasakaza kunalibe mankhwala anthu ena samagona uzana ndi usiku kodi tingatani TB kuichita tadi kwa dzaka kufika point yoti anapeza mankhwala science ndi chimene science ili nde tikadzaphunzira kukhala ndi mindset ya solution based kumakhala kumasaka kuti kodi apapa palakwika chani ndipo tichikonza bwanji ndipo pamene anthu tizapite patali ndipo pamene dziko limatukuka limapita patali solution based mindset aikodo akunjawa kulibetu kuti zimachitika ndikuloti zimachitika it doesn't exist okay apopo ndikutanthauza kunkhani zoti mwina pachitika ngozi anthu 50 amalira basi nthawi there's no such a thing kumaiko ena tsono ineyo nazolowera kugwira ntchito motero ntchito zanga ndikati ndiyambe china chilichonse you investigation no matter kuti katikoka kang'ono kotani you investigate and you find kuti chinalakwika ndi chani and there has to be an explanation. There's always an explanation. Zinatani kuti zitero chifukwa chani inu yofa chani simunaone kuti zitero nanga apapa panatani ndemupanga bwanji kuti zisachitikenso. Every single time there's a solution. Akuti pachitika ngozi pansewu pakona yapo galimoto imene yagudubukira pamene pajaja
There has to be an investigation. Kodi galimoto oyo inali mu condition yanji, let's say minibus inali mu condition yanji, pakhale report ya condition ya galimoto. Inadzadza fuel, okay. Inadzadza anthu inali anthu over the limit, okay. Imathamanganso kwambiri, okay. Komanso not only that, kona iyoyo mene anayipangira mene inabendekekera kona pomwe pachitika ngozipo ayibendeketsa kwambiri moti kumbali nayo simukutha kuona kunena kuti kubwera chani. So zonsezi ndi ma issues, zonsezi pamodzi zapangisa kuti ngozi ikhale yoyipa kwambiri. So what do? You have to manage the situation. Izozo zachitika, yes, koma zisachitikenso. Kodi panseuko pamene pabendekeka ponjezeka kuti pangabanja taikane chikwangwani kuti amene akuyendesawo adziona kunena kuti apo kubwera bendi tikhota monjeza kwambiri ya steep. Wambali inayonso aone kuti atani apange slow down akamafika pa bendi pamene pasachitike ngozi. Maminibus asamadzadze kwambiri, speed idzichepa. Taikane apo a road block apo kwadzitani adzipangira to check chani speed. Zonsezo mukupanga kuti zinthu zisataniso zisachitekeso. Chifukwa chonena kuti zinthu zina zimachitika chifukwa cha human error and negligence. China chilichonse tisamanamizire chauta chauta adafuna kuti zitero, no. Mudzapeza kuti maiko ena kumakhala ngozi zonjeza kwambiri pamene kwina kulibe ngozi kwambiri chifukwa cha ma systems amene anachita put in place. Zimenezo anapanga fata amafufuza chifukwa chonena kuti mindset yawo imakhala solution based. Apa zinthu zikutere chifukwa chani zinthu zikutere tipiteni ku root, mizu yake ya vuto ndi chani, ndeti kapita pa root paja tidzapeza chani, tidzaona kuti chikupangitsa ndi chiti, ndeti ngatani kuti chirani chisinthe. Science imakhala ikusakasaka kuti tingatani kuti zinthu tizipangisa kuti zikhale zophweka. Anthu amanyamuka pa mashipi miyezi pakana zaka zimene kuti akuchoka continent iyi afuna kukafika continent iyi kuti tete zichita kuti angathawe chonchi kuti tingoyenda ulendo. Ena nkuyamba kuti teni tione kuti kodi sitingangoluka kamene machitira mbalameja, sitingangoluka kamene machitira mbalameja. Pakana anthu ena kuyamba kuyesera kuti tiyeni mpaka kumafa ndithu kumataya miyoyo yawo ndithu trying kunena kuti apeze njira yonena kuti zinthu zikhale zophweka. Ndizitulukatulukatu kuti nthawi chazosakhala bwino ziche. Nde mukaona kuti usadanda, it's just the way maybe koma imeneyo ndi science. Kupeza solution ndiye osati mukaona anzanu kapena anthu enako zinthu. And by the way, zinthu zina ndimakamba ifo chino kuti ngofuna kuunika zina zomwe zikuchitika dziko lapansi. Maiko ena akukhala ndi ma innovations amphamvu. Maiko ena timakhala papo mati dziko lakuti ndi superpower, dziko lakuti ndi superpower. Kuti ndi superpower ifo chani? Chifukwa cha technological advancement yawo. Anadzichita advance kuposa ena onse nkufika pa position of power kunena kuti ali ndi zinthu ndi upangiri wapamwamba kwambiri osiyana ndi anthu ena onse. Nditaza kudana ndi mulungu umulungu ndi wabwino, kuyenda ndi mulungu ndi wabwino, kumapasa mtendere, kumapasa chimwemwe, umayang'ana za chipulumutso. Tipite chitsogolo tisagwiritse ntchito dzina la mulungu kuponderezana kulowetsana pansi ndi kubwerera mbuyo. Dziko lili kutali kwambiri, anthu akupanga zazikulu kwambiri. Ndetiyeni titsegule m'maso tione komanso tiphunzire kuti kodi nafenso tingadzichita advance mu njira yanji, tikhale omaganiza zinthu solution based. Vangofuna unenera tusana nene zina za science za musanambe kutizazira kuti kodi ameneyu ndzamulungu ize. Ndiye tena zoni sikumkwambia.